Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kadai swna aram Emmanuel Baptist Church phuamlingmei nunc khatni seimei tuang online ministry khou zaucna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei laatowmei sw kandiu. Kumna sei hei Men Society tuang tingmei khou suanmei ata ni aram tuang phuamling ruina chamthai mak khwan sini Ravguangc tuang lat hei duina na share swn cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Kumna sei hei program committee rui tiiloumei hei spiritual gift, bumaengc tuang kaipat lam khou hei sa thay mak sini salou o twna saloumei zaeng khou rui azat khang nina mi hei kumna duina na kathay nchamlou ni the. Kumna bumaengc tuang kaipat tuang passage hei kabam baih kani pey nai kani mei tei main swna Paul ruina Corinthianmei nunc guay khang hyloumei tuang passage khou tei ai meic gayna khou kumna duina na kathay nchamlou ni the. First Corinthians 12 tuang 4 le 11 khou zauc e thei, aniu guay ruina bumaengc tuang kaipat lam khou, spiritual gift lam khou aniu how puni. Passage tei sangna pa bam the gay mei di ai meic gayna khang verse 4 khou tei ruina pa kan pa kan na kumna palou ni the. Kaipat hei kazat pey nai e, tiki mi guay tei tiimei bumaengc thu akhatna de, tw sa e. Kumna kabangc khou zauc key thei, bumaengc bam e twmei mathiu khang gay nimei theilayna meic kathuic khou kathiak bai baina ndauh pat re. Verse 7 khou tei, kumna 8, 9 khou tei, bumaengc tei rui ganv khat khou ningting lat sa khang tiilou e, khatni bumaengc tei rui ganv khat khou thaymei lat sa khang tiilou e. Mi bumaengc tei rui ganv khat khou lwmmei tiilou e, baihmei khou tigayloumei kaipat tiilou e. Ganv khat khou Ravguangc tuang pumtan taanc ndauh khang, baihmei khou ravmun dinc khang, baihmei khou kaipat tei Bumaengh Nthanmei tuang ni, baihmei tuang ni thay khang tiilou e. Ganv khat khou thay makmei lat sa khang tiilou e, khatni baihmei ganv khat khou mi lat kabah tei dinc khang, han khang tiilou e. Mi guay hei bumaengh akhatna khou rui kamei rui ningmei theilayna tiilou tuang e. Mi tuang passage khou zauc e thei Paul ruina samei katuang main purpose tamhmei khat nai e. Kalam thu Corinthian tuang phuamling khou aniu thay e, division kaniw tuang phuamling khou hei latlu gay rana khat le khat ta chwn cham makmei tuang mpeyna pa bam timei zaeng khou rui Paul rui mi tuang passage simei hei nangniw khang asei bumaengh tuang kaipat hei kazat bai baina mpeyna tiilou e. Tiki mi bumaengh ruina mi tuang bumaengh guay, mi tuang kaipat guay tiiloumei katuang source kabammei thu akhatna khou rui mi tuang bumaengh tuang kaipat guay hei nangniw laatow tuang de. Kumna zaeng khou rui nangniw nei chwn cham lung chamna akhatnamei tuang bumaengh khou tei nangniw lwm bam nina di de, mi tuang lam khou Paul rui mi Corinthianmei nunc guay tiiloumei tuang laa kang the. Kumna zaeng khou sei hei aniu bumaengh tuang kaipat tei tabui cho twmei zauc mak khou reyliangmei khou bumaengh tuang kaipat, gift and fruit. Bumaengh tuang kaipat le bumaengh tuang thay tei aniu mata kathaylou khang nai e. Aniu hei bumaengh tuang thay tei ni bumaengh tuang kaipat khang kum, bumaengh tuang kaipat tei ni bumaengh tuang thay khang kum ti, bumaengh tuang thay le bumaengh tuang kaipat thu bai e ti tuang e. Kumna zaeng khou ruina bumaengh kaipat hei thu meic guayna khou nai rap ni de tw mak e. Bumaengh kaipat hei tiiloumei nai, tiilou makmei nai, naimei nai, makmei nai, bumaengh tuang kaipat hei. Kummei tiki bumaengh tuang thay hei thu lwmloumei khat sw kan ni thu mi tuang bumaengh thay guay thu nang khou nai ni de tw tuang e. Kumna zaeng khou ruina bumaengh tuang thay ki tho, bumaengh tuang thay ki thu tabui cho the ni meic gay thay mak tuang di the. Galatians 5 tuang 22 le 23 khou zauc e thei, bumaengh thay guay hei thu nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, khangsangmei, nzian thaymei, gaysuimei, lwmnuhmei, lungniammei, kapwm sin riap thaymei tei e. Bumaengh thay sakiu nai e, nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, khangsangmei, nzian thaymei, gaymei, lwmnuhmei, lungniammei, khatni kapwm sin riap thaymei. Mi tuang bumaengh thay sakiu hei thu, nang Christian khat the tu thu, akhou nang khou hei mi tuang bumaengh thay hei nai ni de tuang e. Kumna ti thu mi guay hei thu lwmloumei khat sw thu mak nuh makmei tuang the. Kummei tiki bumaengh tuang kaipat rui thu tau ni pa kei kamei First Corinthians 12 tuang 4 le 11 khou kazauc kei the, bumaengh tuang kaipat rui kazat mpeyna bai e twna Paul rui salou kan e. Reyliangmei khou ningting, wisdom twna sa English khou. Wisdom le knowledge hei kakhan, aniu ning kanui bammei khat nai e. Ningting, wisdom twna samei Paul rui tu saloumei mi tuang passage hei layna, si gay thaymei, Mi tuang si gay thaymei kiu tabui cho tei, riakdin tuang nchumhmei Ravguangc khou rui guangmei tuang bumaengc ni ram the, mi tuang riakdin hei nchumh dei twmei tuang, mi tuang bu hei lanmei tuang riakdin dei twmei tuang thay ngammei tuang ningting, insight into doctrinal truth nsei. Riakdanv tuang nchumhmei tei Ravguangc tuang e, maansei tuang chwn khou rui e twmei tuang thay ngammei tuang wisdom, ningting, mi tuang ningting e Ravguangc khou ruina tiguangmei tuang ningting e sa. Mi tei ni one of the gift, bumaengc tuang kaipat the tw tuang e. Kaneimei khou ruina, aniu kaganv dui zaeng rui explain sw sang lak khe. Kaneimei khou ruina thaymei, knowledge tw ta de twn rui, wisdom reymei khou rui, kaneimei khou rui knowledge, bumaengc tuang kaipat hei. Nchumhmei riakdin tei thayna piu ngammei, mi tei tei knowledge, apply doctrinal truth to life nsa. Aniu guay tuang panty khou, o, mi thu nchumhmei tuang bumaengc ning the, kalingmei tuang bumaengc ning e twna nang thaylou lana nang khou apply twna piu ngammei tuang ningting, nang khou tiiloumei tuang kaipat ni nai e tw sa. Kathumhmei khou ruina lwmmei. Mi tuang lwm hei ta aniu general meic guayna lwm bammei ni e tiki mi tuang Bible lana Paul rui samei mi tuang passage khou hei, nchumhmei riakdin tuang lam ganv dekmei samei, nchumhmei tuang riakdin tei lwm titna lwm ngammei, Ravguangc khou rui guangmei tuang riakdin ding e twna kamei rui laaloumei tuang, kabah thayloumei, laaloumei tei lwm tit tina piu ngammei tuang faith kakhou nai puni e twna sa e, bumaengc tuang kaipat kathumhmei khou ruina. Padeihmei khou rui thowkumhmei khou tigaylou ngammei tuang pumtan ngam, healing. Swnuh ryanramei thay mak ge, rammei the, tabui tuang, aniu tuang panty khou swmei nuhmei ryanramei katuang guangmei kang khou healing, tigay ngammei tuang pumtan, Acts 3 tuang 7 khou zauc de how ni. Ravguangc ni mi tuang gift ni thowkumhmei maansei khang tha meic guayna khang ram e. Mei thowkumhmei particular kamei piu nuhmei, sinsw nuhmei rammei the, kaipat tiilou twna Ravguangc hym tii kachat lak nimei, mi nunc guay khou tei mi tuang kaipat hei tiilou e twna sa e. Hei tangv khou thowkumhmei khou rui Ravguangc tuang pumtan, miraculous power. Mi hei tabui tuang cho tei, nthiammei ta alay ganv ngammei tuang ngam tuang e mi hei. Baihmei, theihmei tabui tuang, baihmei tuang miraculous power ta ni sa bam khui numei tei kadai samei tuang passage khou Paul rui samei thu, Ravguangc tuang pumtan tiiloumei khou nthiammei ta simei bumaengc guay ta alay ganv ngammei tuang pumtan, miraculous power hei Ravguangc ni mi tuang kaipat ni tiilou e tw sa e. Charukmei khou ruina, thowkumhmei khou ruina ravmun dinhmei, prophecy. Mi hei Ravguangc tuang lat tei maansei khou dinc ndauhloumei, Ravguangc aniu khang saloumei tuang latkaeng tei, katuang, Ravguangc tuang khwan khou ruina kakhou tichulouna aniu khang dinc ndauhloumei prophecy hei kaipat nai. Thowkumhmei khou ruina thay khang, thay khak lang thay khang, discerning, ramei tei distinguish tuang power hei tiiloumei nai tw sa e. Mi khou tabui cho tei, mi tuang kaipat hei ni Ravguangc khou rui ni, Seitaan khou rui ni, asei kaipat khat phang bam the. Laa khang kiu, mipu ti hei, o, mi hei Ravguangc tuang kaipat e, mi hei maansei chwn phuak khou rui, kaning nina sa bammei tuang, maansei how gay khang sw bammei tuang kaipat de twmei tuang discerning, distinguish sw ngammei tuang kaipat hei ni Ravguangc ruina tiiloumei nai e tw sa e. Tachatmei khou thowkumhmei khang ruina, thay makmei lat sa thaymei, speaking in tongue. Denomination baihmei nang, nang khou kaipat Ravguangc tuang kaipat, Bumaengc tuang kaipat hei, speaking in tongue hei tiilou ni tiilou mak ni, nang practice swna nang speaking in tongue sw ni de twna taw college azuh khou practice sw bammei nai. Mi tei thu, tabui bui sini mi tei Ravguangc tiguang tu ramei, mi tei maansei man-made, maansei ruina kasiamhmei tuang speaking in tongue de twna salou ni. Kumzaeng aniu mi tuang riakdin hei kummei guay ti hei, taw Paul sa kamei ningting, wisdom, Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting tuang hei guay ti hei nang thay ngam puni e tw sa e. Hei tangv khou ruina chakiumei khou ruina, lat kabah dinc ngammei. Samei tu sa hei meic thay ngammei tuang lat sa bammei ti hei, tabui tuang lat cho twmei han ngammei, interpret dinc ngammei tuang kaipat ni thowkumhmei khang thu tiilou e tw sa e. Bumaengc thay chakiu nai e, hei tangv khou Bumaengc tuang kaipat ni chakiu nai e. Kum ti zaeng aniu hei Bumaengc thay le Bumaengc tuang kaipat ti hei laa kariuna bammei hei, Bumaengc tuang thay thu, Christian swmei lwmloumei nunc guay khou kathay thay ni de chakiu tei. Kummei tiki Bumaengc tuang kaipat chakiu hei thu, nang khou mak nuh de. Meic guayna khou Bumaengc kaipat hei nai ram ni de tuang mak e. Mei thowkumhmei khang thu, mi tuang kaipat chakiu lungc guay, kanei tiilou bam nuh e, khat tiilou bam nuh e, kathumh tiilou bam nuh e, azuh tiilou tu thaymei tiki Ravguangc tuang kaipat hei thu, baina aniu khang tiilou e tuang e. Kummei zaeng khou sa hei taw sa kei kummei kumna mi tuang kaipat guay kiu nang khou nai bo. Kalingmei Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat tei nang khou nai e tw bammei thei, nang sei kaipat the tw bammei kiu, Nang ram thay khou rui nang tuang psychological khou rui nang kaipat sw bam tuang ni. Kalingmei kaipat tiilou bam khwan ni thaumei tei aniu Ravguangc hym khang taanv khou tuang e. Piuna bam khou tiki kaipat ram mak sini, saramhmei tuang kaipat swna taanv bammei guay tei Ravguangc tuang syan nai e twna kum salou ni e. Asei aniu kandih kabang tuang kaipat zat rui gay the. Tiilou ni tiilou mak ni, kaipat rui kazat mpeyna aniu hei asei lung ariuna bam e. Thowkumhmei maansei rui kaling singna Ravguangc rui guangmei tuang bumaengc paan ruina dincna bammei, tithay tiihowna bammei, sana bammei guay mpeyna thuanc ku e. Mei thowkumhmei rui thu ai ni kamang thangc karana khang manloumei mang sini, ramhmei thei kakhou ram tiilianlou mak kham sini, kachwn phuak khou rui mi salou de gay pung the, mi sa ni khou, mi sa de kazi pung e tw bammei tuang kaipat zat tei thu, nang khou Ravguangc tuang syan nai e tuang e. Tabui bui se Ravguangc ta thu aniu chanui sw nuh mak ge, Ravguangc hei dinc taanv khou ram mak ge. Nang rui sei taanv bammei tuang thay tei suai makna, asei hei aniu kaipat azuh guay tuang panty kapat kamei tei aniu how e, saramhmei dinc lou timei zaeng khou rui Ravguangc ni kakhou kaipat tiilou mak ki karana kamei rui kasiamhmei tuang kaipat nai the twna piuna taanv bammei nunc guay tei Ravguangc tuang syan nai e tuang e. Kum zaeng khou asei hei mi hei tabui zaeng khou rui cho tw thei, misuse of spiritual gift. Mi hei kaipat ta aniu piu lanmei khou rui nai e na kum salou ni e. Kalam thu asei hei kaipat guay aniu piu bammei tuang maansei rui piu lanloumei hei, asei hei ravkai khou nang guang the, ramhmei thei nang ta ravkai khou kalum khou kau guang the. Visionary ni, ramhmei thei miraculous power healing sw ngammei tuang ni, ramhmei thei prophecy tei ni nang kau guang rap twmei ganv khou, aniu maansei guay rui na kaipat ti hei tangui kei lana, kaipat pu rui rav kalum kara amen tw pat datmei ganv khou tabui tuang tiihowlou bo, tabui tuang dinclou bo, salou, salou riu, mei zak riu che. Aniu public nunc guay rui na maansei kaipat ti hei tii bam changmei Ravguangc tuang kaipat naimei chang bam sini, kaganv kathuicna khou tangui keipui sik Ravguangc ni kata tithay tiihowlou mak ge tuang e kaipat hei. Aniu maansei guay rui na mi tei tei tinai khang, mak sini tiipat khang aniu guay rui piumei piu lanmei ganv khou Ravguangc tuang hym tii kachat e tuang the. Kakai khou guangna kalumlou bam timei thu tabui tuang how bo, amen tw bam khou tabui tuang dinclou bo, salou o ci, salou o ci, mei zak riu, dinclou o. Ravguangc ni kakhou kachangc kalingmei tuang bumaengc rui taanv swlou dinclou ta kamei mei zak ni tu ramei. Nang kai kaikhunc khang atuang panty khou kage naimei latkaeng guay tei suai makna kamei rui dinclou puni de. Mei tei aniu maansei guay rui na kaipat pu ti hei dinclou mak sini, kaipat pui ti hei dinclou mak aniu guay rui katiu tuang. Kum timei thu kaipat pu, kaipat pui laa tow bammei tei ni, Ravguangc ni kakhou tithay tilialou mak sini, maansei sw timei thu, mi hei saloumei tei kakai lwmmei khwan suan kei pung the. Ramei tei mi salou mak tei atuang kaipat ti hei lan nina laalou pung the twmei tuang lungning chwn khou rui na, lanmei tuang, saramhmei tuang kaipat sw tiilou rap si. Atuang experience khat kanei ni nai e. Ganv khat kai khou hei kalum khang guang the. Taw sa kamei kumna tithay tiihowlou mak sini, sa bam rap timei thu kaipat pu tei saloumei tei nuh palak khe twmei zaeng khou rui na, katuang na khou makmei, wo makmei pui ti kai kaikhunc ti hei, mpouh gaymei nang kai khang tiilou khang, mpouh lou tii guang khwan the de. Nang kai khang Ravguangc tuang suaihiam mpouh gaymei guang khwan the twna dinclou rap. Tiki kakai gay nai ti thu thay the, kakhou wo mak ge twmei. Kummei ti kum si lwm di hei, Ravguangc rui na charynmei tuang miracle Ravguangc khang thu wo mak si tinai ngam de twmei khou tei lwmlouna kakai hei tingkum khat khwan guang e tw sa. Tingkum kanei guang ta, kathumh guang ta, namphu khou rui kaipat ti hei Ravguangc tuang kaipat ta tilianlou khang sa timei thu, na khou makmei kai, namphu nai ti hei mpouh gaymei guang guang khwan the de twlouna dinclou e tw sa. Mi hei aniu rui piu lan twna e tuang e, masa kaipat ti hei. Hei tang khou rui ganv khat kai khou rui na, rav kalum khang guang ta the, kaipat naimei pu hei. Nganv pu di kamei counselling lana kalum the, kaikhunc guay kalum the. Nganv pu nu puan dang khou guang lana, bung, nang mei khou zangna bammei, ramhmei thei, tu zang, zau zang, tu, nap zau tuna bammei guay tei nang tu sa e the, nang cancer patna thei pun the twna Ravguangc rui dinclou e. Sa bammei pu thu strawberry agay na sin zang ma, tu ma, strawberry zang ma, zau ta sa ri, ni sa twmei pu, piu makmei pu guay nganv khat sw bam timei thu kamei nganv e tei thu, suai makna piu bam kan tan the twmei kachwn puak khou rui, mi tuang kaipat tei ni dinclou ta san the si. Nganv pu tu sa i thay the, o, hei pu hei saramhmei tuang kaipat tei la ai, mei khou agay tu ma, ni sa khou tu ma, kumna ganv khou ai tabui zaeng ata tu e sa tuang, kamei tei saramhmei tuang kaipat. Maansei guay aniu katiumei khou tei, mi khou tei kamei ni saloumei tuang kaipat za hei tei e tuang e. Ganv khat kai khou rui na, kakai hei ziu kai hakmei nruaimei tw sa, ziu chi daimei. Mi tuang ziu chi ti hei, nganv sa simei nunc guay rui na, how rui na Bible tu kamei za the. Kummei tei kakai peipui tei kalung hamh lang lana, kaipat khou hei mang ban kumna, aniu tuang piu lan kiu. Kaipat dang thu guang akai ziu maan kan the, akai ziu tabui thangc tat kan cho. Mi hei tabui bam khou bam cho nang dinclou o na, mang ban kumna kaipat dangc na guangna kalummei tw sa e. Kum timei thu kaipatpu tini, taw hei, heipui rui kakhou, heipu ta rui lungc gay ni guang twmei thu kakai tuang ziu tei, kahowmei nunc guay rui na gaanv khat si nunc guay tu ngam kan the, tu taanv kan the, kummei tiki heipu tei kachwn puak khou, o, akai tuang ziu tei, kaibiang thangc luai khou kachei kasiatna bam the, twna dinclou lap si. Tiki ziu tei thu, gaanv khat si nunc guay tu taanv ngam kan the na, ziu tei phu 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 tow dat mak khe na si. Heikumhmei tuang zat hei aniu guay rui kaipat ti hei piu lan the khou rui nchumhmei tuang kaipat, Ravguangc rui tiilou bammei tuang kaipat sini maansei swmei zaeng khou rui salou mak ke the, dinclou mak ke the, nuh pw lak khe twna sa patloumei dincloumei khou rui na, kakaipouc khatni Ravguangc tuang syang khang the, Ravguangc hym chu kachan the. Sa bammeipu khang tei ni Ravguangc tuang hym si kachan the, mi khou Ravguangc tuang syang nai the tuang e. Kumna aniu kaipat tei ni piumei ganv khou piu chuyna nchumhmei Ravguangc rui na kalingmei tuang kaipat dinclou khang salou khang kami aniu meic guayna piu chuyna kaipat tei ni piu rui na tana bam khou nai e twmei hei meic guayna khou khou salou nimei tuang nai e. Kumna kathumhmei khou nkhamhmei khou rui the purpose of spiritual gift. Bumaengh tuang kaipat taw chakiu nai e salou kan the. Mi tuang chakiu hei tabui khang cho tw thei, building the body of Christ. Ravguangc hym tidai khang de Ravguangc tuang kaipat tiiloumei ramh baihmei khang ram e. Corinthianmei nunc guay rui na Ravguangc hym tii kachanna division phuamling khou bak lana khak lang lana katuang katuang Paul tuang, Barnabas tuang, Apollos tuang hei guay hei division khou bam timei zaeng khou rui, nangniw Ravguangc tuang kaipat nangniw mpeyna tiilou the, bai baina tiilou kan e, kaipat baihmei guay tei akhatnamei tuang bumaengh khou rui na tiilou tuang di de, tiiguang tuang di de, nangniw chwn chamna akhatnamei khou bam o. Kum zaeng khou mi tuang kaipat hei thu, bumaengh tuang kaipat hei Ravguangc hym tidai khang e tuang e, reymei khou rui na, kaneimei khou rui na encouraging the people tw sa e. Maansei guay ta katiu thaulou khang e tuang e. Bumaengh tuang kaipat maansei khat ta tina lung tangkhinlou khang ram e, katuang panty khou tina phay silou khang ram e. Guay ta bumaengh tuang kaipat tiiloumei thu encourage the people. Bumaengh tuang, maansei guay ta bumaengh tuang panty khou tiichuangc thaulou khang, tii kaluan thaulou khang, tina mik tiirak patlou khang mi hei tinailou tuang e tw sa e. Kathumhmei khou rui na the purpose of spiritual gift hei comfort the church. Lwmloumei nunc, phuamlingmei nunc guay ti hei diu tigaylou khang, diu tisilou khang ram e, mei tei diu tigaylou khang, tineilalou khang mi hei tiguanglou tuang e tw sa e. Mi tuang purpose of a spiritual gift hei Ravguangc tuang body, Khrista tuang hym tidai khang the, Ravguangc hym tidai khang the, maansei guay ta katiu thaulou khang e, lwmloumei guay ta swmlou khang, diu tigaylou khang e tw sa e. Guay ti asei tuang kaipat guay kami kiu sw bam dai, meic guayna hei Ravguangc hym tidai bam, tidai bam dai, swmlou bam dai, diu tigaylou bam dai. Ti atuang calculation khou, atuang observation khou asei tuang tuang kaipat guay hei thu Ravguangc tuang hym tidai khang ram makmei, Ravguangc hym tii kachan khang piuna bammei pey nai e. Thowkumhmei encourage ra makmei, tina discourage loumei, lwmloumei nunc guay tei lungning swmloumei lat thay makna lungning tii kabiuloumei tuang kaipat tei peyna aniu khou patna bam e. Mi guay hei sei aniu kadai swna aniu tuang association lungc khou piu chuyna piu khou nai e. Discerning, nang distinguish between the right and wrong. Nchumhmei lanmei tei nang aniu thayna piu mak ge the. Ravguangc hym kaipat pou khang ni the, aniu piu bammei nunc guay khang ni the, Ravguangc tuang syang hei nai puni e tei kum salou ni e. Ravguangc hei thu negative Ravguangc ramei tw e, positive Ravguangc de. Kum twna denomination baihmei nunc guay, aniu Baptist guay sa bammei hei, Baptistmei tuang kaipat guay thu takumh mak sw ni, nang kai khou takiu how e, nrui how e, simiumei how e, thingbang kanui makmei how e, thingbang kathay thay makmei how e. Ntaw Paul rui sa kamei the purpose of spiritual gift hei thu Ravguangc hym tidai khang e, hei tang khou rui na maansei nunc guay tei katiu thaulou khang e tw e, lwmloumei guay tei swmlou khang e tw e. Tiki asei aniu tuang kaipat guay mi swmlou bam dai, katiulou bam dai, diu tigaylou bam dai. Kum timei zaeng khou denomination baihmei guay Baptistmei tuang kaipat hei thu negative rana, simei rana takumhna tilian bam tuang cho. Ravguangc hei negative Ravguangc dina cho tw than bammei hei nchumh ni nchumh twna khwan e ni ning e. Asei nang kai khou IAS pass sw pun the tei, Ravguangc ni tiihowlou e. Nang kai khou doctor gaymei cha pat pan the, nang kai khou engineer meic samei gaymei cha pat pan the twmei thu samei hei aniu very rare, ai thu chu ram mak e. Mi kai khou IAS pass sw pun the twmei hei dinclou twna pass sw changmei kaina ai thu thay mak e. Nai bam khwan e thowkumhmei maansei thu. Mei aniu guay hei simei tuang lam rana bumaengh tuang kaipat the tw thei, nang kai khou nrui how e, lang bangc khou simiumei nai e, nang kai tuang thingbang tei kanui mak khe, kathay mak khe ni kang kei bam the. Nang kai khou thingbang kabuak kasai kabuak gaymei thau bam the tei, Ravguangc rui na tiihow tiihayloumei tuang thu, guay negative ni tiihowlou pun the, thowkumhmei kai khang kagei naimei thu, thowkumhmei maansei khang kagei naimei thu. Tiki positive ni takumna, why not? Ravguangc tuang kaipat guay khou positive kumna tilialou mak cho tuang e. Kumna zaeng khou sa aniu Bumaengh tuang kaipat hei aniu kalun thay khang nai e, piu chuina piu khang nai e, Bumaengh tuang kaipat chakiu nai e, Bumaengh tuang thay chakiu nai e. Bumaengh thay chakiu tei thu lwmloumei nunc guay rui nai e, it is must. Tiki Bumaengh kaipat chakiu tei thu nang khou makmei ni nai ni de. Meic guay ni nai bam ni de twna mei tuang e. Kumzaeng thu kumna dum mak si nai khang Bumaengh tuang kaipat hei nai khang swna bammei nunc guay tei Ravguangc tuang syan, Ravguangc tuang syan nang lungc khou nang laatow puni tuang the. Hei zaeng khou sei meic guay ni salou nimei, kadai sa aram tuang church tuang pu nunc, ram thei sei mei tuang online tuang, mei tuang media khou zaucna bam kaimei meic guay ni salou nimei thu, nang khou Ravguangc tuang kaipat akhat ni kanei ni tiilou bam nuh de. Kalingmei tuang kaipat tiilou bam khwan ni tei thu nang Ravguangc hym khang piu o. Kummei tei nang khang Ravguangc tuang kalingmei tuang kaipat tiilou bam the, kaganv kathuicmei khou tiilou ni tu ram e, kage naimei ganv khou ni tiilou puni. Tiki nang khang kage naimei ganv khou tiilou tikina, kage makmei ganv khou sini maansei rui na nang ta thualou kandiu khang, maansei rui na kaipat ding the ta lwmlou kandiu khang, nang saramhmei tuang kaipat sa dinc bammei thei, nang khang Ravguangc tuang syan nai de twmei hei kumna salou nimei tuang the. Nang kaipat hei aniu sa bam khang kalam pey naimei ki dui na na sei hei, kaipat hei meic guayna khang tiilou mak ge, Bumaengh tuang thay tu meic guayna khang tiilou e. Kaipat hei tabui khang tiilou tuang cho, Ravguangc hym tidai khang, maansei tei katiu thaulou bam khang, maansei ta swmlou khang, lwmloumei nunc guay ta swmlou khang tiilou tuang e. Kumna asei hei swloumei nunc guay khou kalingmei Bumaengh tuang kaipat tei piu lana Ravguangc hym tidaimei nunc sw khou, saramhmei tuang kaipat tei aniu mak si nai e twna piumei nunc sw ri khou, meic guayna khou karianlou nimei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan tho. Amen.